Nrau lawm, zaum no kam nrau lawm. Nws caum ib lwm tus pem, nws yuav luag caum tus pem nrau lawm. Nrau ntawd. Nrau ntawd. Nplua kawg, nplua kawg. Laij qhov muag. Nqa qab pob tsaig. Qhov muag, qhov muag. Tsis ua cas, tsis ua cas. Tsis ua cas. Yuav khiav lawm, tus pem thauj, tus pem yuav khiav. Xoob ntag lawm. Siv zog khua. Thaub zus, thaub zus tawm. Nws yuav tib nyos kom Xoob yuav khiav mas. Kub cawm dhau nej pem. Cawm dhau nplawm. Khawm nkaus caj dab. Thaub heev, thaub yuav khiav ko. Txhib nej pem los os. Tsis tsum li. Khiav lawm. Ke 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 ke. Twb tias kom aub pas.